jih jang neh prŏng ayŏng adơi, met wa khua mduôn ƀuôn sang, leh ƀing găp khăp iêng. Snăn sui leh mơ̆ snăn ka mơ̆ng đĭ ôh kơ yua dah lu bruă păk gun. Snăn mơ̆ snăn čang êmuh lăng si ngă ƀuôn sang drei mâo klei suaih pral mơ̆ hă, mâo klei jăk mơak mơ̆ hă. Ƀiădah kâo amâo ƀuh sa klei jăk ôh, sa klei mơak mñai ôh. Snăn kâo čang rơlê ƀiă kơ klei Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu rŭ mdơ̆ng kơ klei Đảng Cộng sản Việt Nam anei ñu lač. Kơ klei Đảng Cộng sản Việt Nam anei ñu jing ñu lač đảng bảo vệ. Leh anăn kŏ mjing leh bảo vệ răng gang ƀuôn sang ñu lač. Tui si ih ƀuh anăn djŏ msĕ si klei ñu lač mơ̆ hă? Amâo djŏ. Ñu čih Đảng Cộng sản Việt Nam jing đảng ktư̆ juă, mă lăn ala Đêga ala tăp ngư drei. Amâo djŏ ôh Đảng Cộng sản anei ñu pia kbiă hriê ñu pia bảo vệ người dân. Ih lăng, lu anôk hĭn anei hĭn. Tổ chức Đảng Cộng sản anei yơh tịch thu đất đai, cưỡng chế đất đai, đàn áp tôn giáo, đàn áp nhân quyền. Leh lu mnơ̆ng mtam kăn. Snăn ñu mâo đảng, ñu mâo dua. Ñu mâo dua. Thứ nhất, giai cấp công nhân ñu lač. Thứ hai, giai cấp tư sản. Snăn anei, plih mnuih đuč thâo dŏ ñu pia anăn giai cấp công nhân và giai cấp tư sản. Snăn ñu amâo lui ôh kơ klei ñu pia anăn chế độ Đảng Cộng sản anei. Msĕ si sa boh gia đình ñu đuč. Kơ klei ñu pia anăn msĕ si ñu mâo một công ty. Công ty anăn jing ti ñu djă cổ phần. Sa cổ phần đuč, amâo lu cổ phần ôh. Snăn yơh, ñu luôn luôn ñu lời, luôn luôn ñu làm chủ. Ƀiădah công nhân, nhân viên, ƀơi anăn msĕ si ƀuôn sang drei rất là ñu pia anăn dleh dlan yơh. Đa ñu amâo tla prăk anei, đa ñu amâo tla kông ƀu djăp ôh anei. Đủ ôh si. Tơdah điều hành ñu pia anăn, tơdah điều hành công ty anăn, tơdah ñu mâo lu cổ phần, ñu pia lu cổ phần, ñu điều khiển công ty anăn. Tơdah pô anei ƀu djŏ ôh, pô mkăn dưi. Lač msĕ si ñu pia đa đảng đa nguyên thì dưi, sa đảng mơ̆n ƀu dưi ôh. Anăn yơh klei anei ñu ƀuh mơ̆. Kâo ƀuh msĕ si Nguyễn Xuân Phúc ngă chủ tịch nước anăn nửa nhiệm kỳ mơ̆n. Lui. Ih duah klei ñu lui, ñu pia lý do nguyên nhân tại sao lĕ ñu lui ngă bruă chủ tịch. Yua dah ƀơ̆ng ngăn. Sun, đe pia, Yuăn pia tham ô tham nhũng. Msĕ si bà Trương Mỹ Lan anăn. Leh tơ anăn leh si leh pô đĭ lŏ. Ñu pia anăn Võ Văn Thưởng. Ăt nửa nhiệm kỳ mơ̆n. Leh anăn si ngă. Ăt lĕ lŏ mơ̆n. Và lý do liên lụy kơ prăk kăk mơ̆n. Pơ dŏ ñu kơ ñu pia anăn chủ tịch quốc hội. Hlei pô, chủ tịch quốc hội anăn ñu. Anăn drei ƀuh yơh. Snăn ñu pia anăn chủ tịch quốc hội anăn ăt tham ô tham nhũng mơ̆n. Anăn leh lĕ. Anăn anei drei ƀuh. Kơnuk kơna ñu mjing đĭ kơ ñu pia Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu lač để bảo vệ người dân, nhưng thực chất amâo bảo vệ người dân ôh mà đàn áp người dân, tịch thu đất đai, cưỡng chế đất đai. Msĕ si điển hình, msĕ si ƀuôn Iêm Tă hruê 21 mlan 3 thŭn 2023. Ƀuôn sang ti anăn jing ƀu brei ôh kơ klei ñu tuh ĕp ƀu brŭ ƀu hia. Jing gơ̆ răm gang ƀuôn sang gơ̆ huĭ kơ klei kman tưp, klei ruă knuă truh. Ƀiădah si ngă ñu yua phung cơ động, ñu yua phung an ninh, ñu yua asâo, yua gê, yua dŏ ñu pia sĭt kei. Čăm ƀing theng kơnua anak đăm ra Đêga ala tăp ngư drei. Ƀiădah ñu lač tăn ƀu mâo ôh ñu lač. Đảng Cộng sản là đảng ñu lač bảo vệ dân. Để thành lập bảo vệ công dân Việt Nam. Nhưng tại sao lại có cái tình trạng dân lệch? Toàn là công chức nhà nước tham ô tham nhũng liên quan ñu pia sai phạm. Leh anăn si ngă lŏ, ñu pia làm thất thoát tài sản nhà nước. Mà tài sản nhà nước đó ñu mơ̆ng ñu mâo, mâo mơ̆ng ƀuôn sang. Anei hĭn anăn msĕ si drei ƀuh điển hình. Ñu pia vụ chuyến bay giải cứu dŭm 54 bị cáo, hlăm anăn là đứng đầu là Phạm Trung Kiên. Leh thứ hai, drei ƀuh chủ tịch, nguyên chủ tịch ñu pia Hà Nội, lĕ pô, Chu Ngọc Anh. Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long. Ih ƀuh mơ̆? Dính líu prăk kăk sĭ nơ̆ng ya test Covid. Laih anŭn hlơi pô lŏ? Ơi kơ Bộ trưởng Mai Tiến Dũng, ñu ƀơ̆ng prăk tŭm 2.800 tỷ. Ƀiădah mơ̆ nao krư̆ kơđăl ôh, pơ ƀôn sang drơi soh ƀiă anŭn si ngă, nao krư̆ kơđăl. Ñu laĭ laih phung mă bruă kơnuk kơna ñu laĭ. Tơdah hmei soh, hmei akâo pap, tơlơi pap ti anăp ƀôn sang. Tơdah ƀôn sang soh, ngă hră mơar. Ih ƀuh mơ̆ tơlơi anŭn mơ̆ hmâo tăp mơdưr ôh kơ ƀuh. Snăn drơi dŏ ti ala dăp ngư Tây Nguyên anai hĭn drơi ƀuh. Phung tơ ñu anŭn tơjuă ngă sat mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih mơ̆ng thŭn 1975 hrơi, mơ̆ng êlâo kơ hrơi 30 mlan 4. Truh gah kơ anai 50 thŭn rơgao laih. Ƀiădah anăk Đêga drơi dŏ tơ anŭn ăt tui hlue kơ hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆n. Si ngă ih pơmĭn ôh hrơi adih. Ênuk anai ñu hmâo tŭm ênuk. Ênuk ih anai. Ênuk anak ih anai. Ênuk čô ih anai. Laih djuai ana ih. Hmâo mơ̆ hĕ sa čô mă bruă. Laih anŭn jih jang djuai ana ih dưi mă bruă mơ̆ hmâo. Yuan hmâo. Yuan là một người, một ông làm quan ñu laĭ, cả họ được nhờ. Ƀiădah anăk Đêga drơi ƀu hmâo. Laih anŭn ênuk ih anai anŭn ih gah tuč ană ñu 80 thŭn ih hmâo dih. 100 thŭn ană ñu. 80 thŭn, 90 thŭn anŭn ih mơduôn ñu anŭn. Ih ƀu sum, ih ƀu sum ñu anŭn. Pơ anăk kơ čô hrơi adih ñu dlăng mă ih, ñu rông ba ih mơ̆. Ñu ƀu rông ba ôh. Thậm chí anai hĭn Yuan laĭ anŭn, êlâo dih anŭn trời sinh voi sinh cỏ, anai mơ̆ hmâo. Trời sinh voi đôč sinh cỏ mơ̆. Tức có nghĩa là mơnuih drơi kơ kiăng kơ biă hrơi nanao nanao ƀiădah lŏn mơ̆ hmâo lŏ. Hrơi adih hlăm amai adơi ayŏng adơi ñu pơmă lŏn, lĕ pơmkoh, pơmklŏ hrơi adih. Snăn mơsĕ si ih đầu tư kơ tơlơi ih laĭ anŭn xây dựng cơ sở hạ tầng ƀu hmâo Yuan laĭ. Mơsĕ si phung kơnuk kơna laĭ. Tơdah ih, kâo čang laĭ ih ngă pưk ngă sang, blơi dêh dâo. Ih nao mă bruă kơnuk kơna Cộng sản ngă mưn. Ih blŭ sat djuai ana drơi, pơdjai djuai ana drơi. Tơjuă djuai ana drơi, ih čang prăk mơ̆ pưk mơ̆ sang. Ƀiădah ruai kruai ih hrơi ih djai hrơi adih anŭn. Ngăn drăp ih anai ih dưi bảo đảm hă. 100% dŏ hă. Mơ̆ hmâo. Ñu pia anŭn han tâo ih anŭn. Ñu thâo djă ña ba klei mơ̆n. Ñu djă pia, ñu thâo djă ña ba klei ôh anai, ñu ăn chơi anŭn Đêga drơi lĕ hăng tơlơi hăt drao mơai laih anai. Snăn. Ayŏng amai adơi. Snăn tơdah ih đầu tư, mơsĕ si tơlơi ih tập trung kơ tơlơi Đêga drơi, lŏn čar Đêga drơi anai. Si lŏn čar Đêga. Gun ih ñu pia anŭn mŭt mĭt ôh, ƀiădah brơi ih đăm blŭ sat ôh. Anăk Đêga djuai ana drơi dŏ ti lŏn čar tač rơngiao. Pơ Thái Lan, pơ Mi dih. Yua dah phung tơ ñu mă bruă čang Đêga drơi hmâo tơlơi hơdip thul jơlan mơsĕ si kơpul Đêga Nation. Snăn yơh, kâo čang blŭ tơlơi anai hĭn čang brơi ƀôn sang drơi anŭn Yuan laĭ quay đầu là bờ. Đăm dŏ hlue ôh kơnuk kơna Cộng sản. Ñu mplư drơi, ênuk thŭn 1975 Mi Prăng. Êlâo tơ anŭn dŏ mĭt hăng drơi čang kŏ mjing Đêga ala dăp ngư drơi. Ƀiădah Đêga drơi ƀu hmư̆ ôh asăp Mi hlue asăp Prăng, đang hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn yơh drơi ngă hlŭn kơ ñu 50 thŭn êgao anai. 50 thŭn êgao anai ƀuh lŏn drơi. Anŏ čih bruă ngă hma pla pŭng tơr, anŏ mdơ̆ng pưk mdơ̆ng sang, thậm chí djai, anŏ msat kơ mơ̆ mơ̆, anŏ lŏm. Ih ƀuh mơ̆, hậu quả. Cái hậu quả drơi ƀu thâo săng ôh. Drơi brơi drơi nhìn xa trông rộng. Anai hĭn drơi mơ̆ tin tức trên thế giới anai drơi ƀuh laih. Kơnuk kơna mơsĕ si ia lip, ñu lip nao lŏn čar drơi. Ñu ngă mdrŏng tơ anŭn drơi mơ̆ mdrŏng sa ôh. Tơdah ñu pŏk lĕ êlan mơsĕ si đường Hồ Chí Minh ñu pia. Đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột, mơ̆ng Ea Ktur truh Ea Tiêu. Êlan anai mục đích ñu ngă si ngă, ñu čang tơdah blah ngă ñu čang dang pơphao pơkơtuang. Tơdah tơlơi êngiê, phung tơ ñu rô blư̆ mnia, laih prăk nao mŭt ƀơi ao tơ sum ñu. Snăn yơh kâo ƀuh, mơsĕ si phung giả mạo Facebook kâo anŭn. Tức là anăn Facebook kăn sa SK sa anăn Tây Nguyên Đêga, mă rup kâo. Ih ƀuh mơ̆? Kâo laĭ kơ ñu, snei kâo čih tơ ñu. Kâo sẽ tố cáo ih bruă ih mă rup kâo đưm, ngă Facebook ih pô. Đó là vi phạm. Ih thâo yơh tơlơi vi phạm anai. Ih djă rô, djă klă ih. Ƀiădah sa, ƀiădah dua. Ih ngă asâo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih rai tơjuă ngă sat ñu ƀơi xuyên quốc gia tơ anai. Ih vi phạm mơ̆. Ih mơ̆. Laih anŭn si ngă đơ phung mă bruă prŏng anŭn. Ană, anak ñu nao hrăm kơ tač rơngiao dih, prăk ƀơ̆ng bĕ laih ñu anŏ dŏ ñu mơdao ăt. Laih anŭn xe hoạch đang ƀăng ñu msĕ si ñu pia anŭn ơi dŏ Tô Lâm anai. Sang ñu biệt thự ñu prŏng đơkơt. Mấy trăm tỷ đi, mấy nghìn tỷ đi. Ƀu ih hmâo năng dŏ ih hmâo. Ih ƀơ̆ng xe djah ñu đôč, kâo laĭ. Snăn anai drơi ƀuh. Msĕ si ñu mă, tlĕ mă. Ti čar Đức tih drơi ƀuh. Mơ̆ng năm 2016. Ñu. Hlơi ñu mă. Trịnh Xuân Thanh ñu mă. Laih tơ Thái Lan ñu mă, hlơi mă. Trương Duy Nhất. Mbĭt hăng Thái Văn Đường ñu tlĕ mă. Ñu mĭn arăng mơ̆ dưi mơ̆n tlaih ôh tơdih. Ƀiădah arăng đưa vào danh sách CPC. Ñu suy yếu về kơ tơlơi đối tác, hợp tác hăng čar tač rơngiao. Snăn mơ̆ ñu tơjuă ngă sat anăk Đêga drơi anai. Ƀiădah ñu rất là ñu suy yếu laih. Ñu huĭ snăk anai hĭn. Drơi mâo 4.0. Msĕ si mơnâo hĭn anai, msĕ si plei Tao. Hlăm gŏ sang mă djuh. Ñu nao mơdang ba mô̆ gơ̆, ñu pia áp giải ba mô̆ anak gơ̆ nao tơ ủy ban xã. Ƀiădah ka ƀu hmâo kết quả anai. Ñu mgô̆ gơ̆ brơi gơ̆ čih hră, kĭ hră. Brơi ung sang gơ̆ wĭt. Snăn lu ngă djŏ dân mă djŏ ôh wơ̆t kơ mă bôč samơ̆. Lĕ lu pô mkăn samơ̆. Lĕ plei hrĕ dơ̆ng. Lĕ lu plei djeo gam samơ̆. Snăn ƀuôn sang drơi anŭn. Ñu brơi ép kĭ anŭn, drơi kĭ. Laih drơi kĭ laih anŭn tơdah drơi vi phạm lŏ, drơi nao krư̆ đôč. Nao krư̆ ai mang yơh, đe mơ̆ laĭ. Snăn yơh. Ƀu kĭ ôh djai mơ̆, drơi dŏ tơngan ñu. Kĭ djai mơ̆. Snăn yơh, ơ đơ ƀing dŏ tơ tač rơngiao drơi, đa ƀơi Mi, Canada, đa ƀơi Thái Lan anai, drơi thâo. Msĕ si mă bôč. Ơ mă Sơn, ơ mă Lư, mơi mơ̆ să pơtah, anŭn arăng mgô̆ gơ̆ blŭ hiăp anŭn, ih ƀuh mơ̆. Snăn mơ̆. Drơi tŭm găn gao laih, tơlơi ñu ép buộc snăn. Anŭn tơlơi anŭn jing. Ñu ngă brơi kĭ hră, ñu thu âm ghi hình jơ̆n pia. Đung hrơi, mdah hrơi. Arăng thâo jih bruă ñu ngă. Kơ phung kơnuk kơna. Snăn mơ̆ng jih laih, mă Sơn bơni laĭ jăk lu, hlăm jih jang ayŏng adơi, čang brơi ih pô dưi khám phá hlăm tơlơi blŭ anai. Mơdah djăp, ka mơ̆ djăp čang brơi ih pô ru laĭ tơlơi mbĭt. Snăn.